Rong asar nilitum dak habar kimi mate nomati konsensi komite ahin pen ini resmit ki padonang tong sikot pen ni padonang lam thile pen no nilitum non ki pachini kang tung bangke district council asorokhan mate home government asorokhan ki pachini sigit jalam theblam pen no rong asara tumpen kache song bong wang bong ningkam therok lo la song bong isona bangke TVC traditional village code la bangke kichun ason siman lo tebon ta isiang deng bang la rong asara tumpen aphang pen kipu bong nil tum hin pen kadiman la bangke aku isi bangke traditional Village Development Council TVDC labang bangke nilitum aphang penta council phan ubom lo la pente penang alam the bangke kache dona son lo la so pena tengsi council sor pena hin pen masi la draft ting committee pu padolo la so pen la anta sik dang et pen aphi non kipachun pu kichi pu ho de bangke nilitum angkrak pen ke long dun na teng alam thelo la bangke nilitum ki mang TVDC bangke nang claim PC non akaprek ala VDC bangsi na PG nang papas PG si angring long lok la si la bang so bangke nilitum rong asara som pen ke kroi thekhe apen te nilitum ki mang teng bangsi nang pachun pinangji daga bangke hills area mate Karbi Anglong Autonomous Council laso Autonomous Council pulute piluma la bangke ST Hills tabe tumpan kerai kom adim a district bina lasi lason ta khaksi district council pen aber a level la bangso ke chari pon rong rata phan ke chari pon mane ke lang pon chari ji pu ang deng ki biji sita nilitum ka i bangke la puhen lo la autonomous council jitu englong aswarak aphan kirai ko mate jakong ke long ason thoksi la so a berthu a lebelta la so tengsi jakong long nai la si hala VDC mane la panchayat ason la village council hala jitu non karjulong atengke la panchayat aron pen bangsi la pu nang papas PG pusi nilitum char julong lo la si labang pulute inglong aswara ta tumhan kirai kom ma dak niom na kanun pendang lo ajata hin pen sitam nilitum han monang karchak ji kali la si nilitum labang ke kroi thek nang litum la kat news la pen Birta Live la pen Arleng Daily nang litu han kurwang thupajir lo nang litum nang chetong tu thek apora teng pena chetong tu thek apon nilitum pini labangso pini ketunang kok ke lalo kedam tang ningkan sore hinira trade proxen ningkan nilitum Karbi rong asar seng pen pini nilitum kemang mate kehang la traditional village development council la pen village code aputha nilitum chesong bomang bompen pini an village code bangke kichu na sonsi nilitum rong asaratum ning cheparong lo sitame adaga khundo bang la traditional village council po bang nilitu aphan non pu an sitame napatang pipere la so alama bang nilitum ning honduglo la pen nilitum la bang so chesong bomang bompen adaga khundo la traditional village development council pulong te council asor atum na pengkhat pen pini drafting committee ta donangji pen drafting committee sengnangji pu sengdet pen aphi drafting committee sengdet pen aphi la bangke non aphi bangke chedon nun thekte lake village development committee pusi non aki miseng thurong hala nilitum draft kesalam tanga bangke nang NPPC la VDC punang NP rong labang nilitum rong asar tum asapta kroyun lapen
nilitum la bangke la so puta jong si nilitum che song bompen chinki bompen autonomous council sorta jong si kroi kri ba arjuje pulonte nilitum erset prungset pen aku rong saratum sabista constituency si dame nilitum chethan lo chimum lo la se nilitum erset prungset pen aku akang tu yang deng ta dam tunang kokji la se hala so akang tu yang deng kache song hu chitame jong si autonomous council sor jong si nilito aphan kopini ke pasung dokok pulote council sor si adai che nangji wan เป็นนักผู้ยงสิโปรยเกรนนางประชุนปีปุรุเตลอังเด้งที่ปีเป็นสิอังเด้งก็จะส่งปนอังเด้งนี่ตุ้มนอนบังเกรองสารส่งเป็นบังสิเป็นนางปังตังคริงก็จะส่งประตูปุ